Нӕ бӕстӕйы дарддӕр цӕуы цӕрджыты ӕппӕтуӕрӕсеон рафыст. Акцийы онлайн хуызы бацархайыны фадат адӕмӕн ис ацы къуыри дӕр ма, адӕргъвӕтин ӕй кодтой. Ногдзинад баст у эпидемиологон уавӕримӕ. Бацархайӕн дзы ис паддзахадон лӕггӕдты порталы куыд компьютерӕй пайда кӕнгӕйӕ, афтӕ чыры телефоны сӕрмагонд уӕлӕфтуаны руаджы дӕр. Афтӕмӕй специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕвзӕр эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ адӕмы ӕнӕниздзинад дӕр бахъахъхъӕнӕн ис. Электрон хуызы рафыст фӕуыдзӕн ӕстӕм ноябры. Уӕвгӕ та ӕппӕтуӕрӕсеон рафыст райдыдта 15 октябры, ахӕсдзӕн 14 ноябрьмӕ. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сӕмбырд кӕндзысты демографион, социалон ӕмӕ экономикон бӕрӕггӕнӕнтӕ хицӕн регионтӕ, хъӕутӕ ӕмӕ горӕтты. Рафысты фыццаг къӕпхӕны хатдзӕгтӕ фенӕн уыдзӕн 31 майы онг. Очень значимое дело для каждого гражданина нашей страны, чтобы для государства это будет точная информация, какое количество населения проживает, какой национальности, какой социальный статус каждой семьи. Очень немаловажная информация. И считаю, что должен каждый это пройти. Очень удобно для меня, как для мамы с тремя детьми в период пандемии, то есть что очень опасно ходить по общественным местам. Вот. Очень много детальных вопросов. Я думаю, что информация там будет исчерпывающая. И мы знаем, что мы везде оформлены и можем получить все необходимые полагающиеся пособия и все остальное, как многодетная семья. Ну и государство, соответственно, тоже про нас будет всю информацию обладать.